Ég hef nú alla tíð verið að vinna með efni og efnin hafa skipt miklu máli og það hefur verið þannig sko að efnið segir alltaf sína sögu. Ég horfi kannski á þessu gamla silfurskeiðar og hnífa sem að mamma mín átti og mér fannst þau alltaf flottar og falleri þegar að búa að falla á þá. Af því fólk var alltaf að hamast í að pússa þetta en minnst þetta falleri hins í. Og svo þetta náttúrulega bara tíminn sem að þú sérð tíman í þessu. Að þetta breytist og þetta vinnur að sjálfu sér. En svo náttúrulega aftur á móti þessi ferköntuðu form sem að ég nota, þá ég að kontrollera sko kaosina. Já, á þessari sýningu þá ég sem sagt að vinna með salt. Og þarna, þetta er svona, það er tíminn sem vinnur þetta. Ég veit aldrei hvernig útkoma verður nema að litlu leiti vegna þess að ég helli saltuna á glerplötuna og læt svo tíman eða sem sagt það þotnar upp og þannig að það ofsalega skemmtilegt sko þegar maður kemur að því það gaman að fylgjast með því hvernig þetta vinnur sjálf en auðvitað þá þarna mæli ég mæli allt efni nákvæmlega eins og vísindamaður og hellið já og þetta er í þessum og þessum grömmum og svona allavega sko en útkomuna veit ég aldrei fyrir en bara þegar það orðið þurrt sem getur tekið mismunandi langan tíma. Þetta er hafsalt sem sagt sjávarsalt en aftur á móti í þessum svörtu þarna þá er, skal ég segja, þér vikur salli í saltinu. Og ég til dæmis heillaðist svo af þessu efni fyrir mörgum árum. Ég var að sýna út í Albaní í New York fylki og þetta var hávetur og göturnar voru bara eins og eitt allsherjar listaverk. Því þeir söltuðu göturnar svo rosalega. Að þær voru bara svona út allt, það var alveg stórkostlegt, fannst mér. Og ég hef búin að vera að horfa á þetta salt á götunum hérna frá því ég var bara krakki. Mér fannst þetta svo flott. Já, ég vinn þau lag yfir lag í mörgum lögum. Og efnið mitt er lím og duft og það hefur þá eiginleika eftir því sem tími líður þá myndast sprungurnar hægt og hægt eins og hér og þar getur verið misjafnlega fíngerðar eða stórar. Það er raunin ekkert sem ég stýri, þetta er ferli sem að stýri sér sjálft og er með, en ég býta þær aðstæður að þær myndist, birtist, hægt. Þannig það er eins og að sé eitthvað innbyggt náttúru lögmál í verkunum. Þannig að þau gerir sér sjálf og svona eiginlega eldast með sprungunum. Það fer svolítið eftir hitast í kannski úti eða veðurfærinni, náttúrunni, veðurfærinni úti, hversu hratt er þorna. Og stundum ef það er mjög heitt að þá þornaði ég vel með þannig að það brestur í og maður heyrir svona smelli og bresti og mér finnst það svolítið sérstakt, það er líka eitthvað sem að er svona fylgir þeim en þegar að það er meiri kannski eða kaldar úti eða það er þannig að þá er það hljóðlátari. Það er svo birtan framkalliverkinu, birtan dregur fram það sem er að gerast á yfirborðinu. Þannig að hliðabirta eða þessi náttúrulega birta, hún svona skapar verki líka. Sprungurnar það birtast svona hægt og vakna í lág sofna með dagsljósinu.
það er þessi tími sem í þeim og þetta ferli að vinna við og fylgjast með þeim, bíða eftir að sprungurnar birtist og í þessu hægfara ferli og tilviljunin að ég sé ekki að stjórna heldur er það þau komast auðvitað í raun og óvart heldur þau skapa sér sjálf, ég bíð ekki sprungurnar til heldur skapa þau sér sjálf. Og kveikjana þessum verkum felst í teikningu. Ég kenni teikningu og hérna þegar ég vænt teikninguna og þegar ég svolítið gaman að skoða teikningu og oft skemmtilegt í hérna í kennslinni það þessi glíma nemandans við að ná þessari grátónun. Og eftir sem maður vinnur meira með teikninguna og blýantinn og blaðið þá þjálfast augað alltaf betur og betur og maður sér fleiri og fleiri grátóna og þegar líður á námi og þegar maður líður á þessa vinnu þá maður næmari fyrir þessari tónun og það var rauninni þessi svona áhugi mín á grátónaskalan sem var til þess að ég fór út í þessar hérna ljósmyndapælingar í framköllunarherberginu þegar maður leggur pappírinn ofan í vökvann og hérna vökvinn eða efnafræðin dregur fram grátónin svona svo mildilegan, rétt svona dökknar og dregur með sér alla ljósari tónana. Það var svo fína tónin sem ég hafði áhuga á. Og ég gerði heilmakra tilraunir með ljósmyndir og ljósmyndaði en það var alltaf myndefnið sem þvældist fyrir. Maður skoðaði þá að það var myndað tréð, þá fór maður að skoða tréð frekar en tónunina í grátónunum. Svo var það eins og oft gerist fyrir hérna slistni að tilvílin að hérna ég uppgötaði að hérna best var að sleppa ljósmyndavélinni sjálfri og hérna það gerist þannig að það lag ljós inn á filmuna og þá fór ég að vinna hérna svona markvis með þennan ljósleka og ég nota enga myndavél heldur nota bara filmuna og fer inn í bara myrkvað herbyggi geymsluna mína Og eins og gerist í svona geimslum og herbyggjum að það er alltaf þó að maður slekkur ljósið og hérna lokið hurðinni að þá lekur dagsbirtan í gegnum einhverjar og ljósið utanfrá kemur í gegnum skráagöt og allskins glufur og það er raunin þar sem ég geri, ég fer inn í svona myrkvað herbyggi með filmuna án þess að hún sé í neinu boxi, bara óvarða. Og ég læt ljósið umhverju sinns svona leka inn á hana. Þetta er eiginlega ljós leki. Þegar maður með filmina, það svo mikið spenna í sjálfri filminni. Að hérna, ég tek hann út úr rúlinu og það mikið spenna í henni. Að hún varpar rauninu skugga á sjálfan sig. Þegar ljósið kemur sem ljósið komi hérna frá. Þá er partur filmina sem varpar skugga á annan part. Og þannig verða til hérna þessi form sem koma síðan í ljós. Og ég vel síðan bara einhverju ákveðin brot af filminni sem hérna læt síðan stækka upp og vinna. Þetta eru sem sagt verk sem ég fókusera á efnið sjálft. Einblínir bara á efnið og virkni efnisins og eðli efnisins, hvernig ólíkar blöndur koma sem sett af stað ákveðnu ferli sem að verður lokum mjög ólík útkoma eftir blöndunina, allt svo hlutföll á milli olíulits, olíu og íblöndunarefna, terpentínu, þurrkefna og fleiri. Það getur tekið alveg frá 6 mánuðum upp í bara 14 til 16 mánuði að þorna. Ég hef áður unnið sko með efnið í fyrirrúmi. Ég hef alltaf haft það í fyrirrúmi eða svona 50% af í vinnuferli mínu. En þarna sko er ég ekkert að hugsa að móti eitthvað sérstakt eða eitthvað sérstakt að útkomi heldur bara að láta efnin þorna saman í þeim blöndu sem ég
hérna ákveð og ég yfirleitt sko íki hlutföll eða sem sagt bara of eða van til þess að láta eitthvað gerast, sjá hvað gerist. Þetta er svona, hugsunin er svolítið svona eins og ég ímynda mér í náttúrunni þar sem að ákveðin skilyrði, veður og staðsetning, jarðvegur og svona umhverfi skapar sem sagt ákveðin vöxt eða já, í náttúrunni. Og þetta eru efni sem ég búin að vera að vinna með í yfir 20 ár og ég hef bara þörf fyrir þetta. Bara þörf fyrir að breyta fókusnum í hugsuninni við vinnuna.